Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, kasus COVID-19 anyar ring nasional kauningin sayan nincap. Ring tanggal 11 Oktober warsa 2022, pawewehan kasus mungguh ring panyiuan diri. Sayangnya, jumlah kasus baru mengalami kenaikan dari sehari. Pawewehan pasien kenak COVID-19 kauningin nenten nglangkungin wilangan kasus anyar, wilanganipun mungguh ring panyiuan diri. Raris ngenenin wilangan pasien padem wenten pawewehan sane sadurungnyane kauningin 14 diri. Anutin data Kementerian Kesehatan nyinahang panincapan kasus COVID-19 wenten langkungan kalih talian diri. Dadosnyane katah wilangannyane langkungan 6 yutaan diri. Asapunika taler pasien kenak kauningin wenten langkungan 1.500-an diri. Lianan punika indik kawentenan pasien padem maweweh 16 diri, dadosnyane katah wilangan pasien padem wenten langkungan 12 talian diri daweg pandemi nglimbak ring bulan Maret warsa 2020. Raris indik pasien COVID-19 sane kantun katambanin wenten langkungan 16 talian diri miwah sane keni panglalah ingan langkungan 4 talian diri. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.